Pan di camera fi'n gweithio? Hello, camera. Yay, dwi'n ôl. Dwi'n nôl, a'ch tir y byw. Iawn. Gwybod mae dal yn braf, ond dwi eisiau chwarae mwy o gem cathod. Dyn ni'n rili eisiau neud o off stream. So, laid back, casual stream. Sneb yn gwatch fi, dwi'n meddwl yn so mae'n iawn. So... Gwybod o'n mynd i fama. Oh, 1, 2, 8, 3. I'r sef y fama. O oh, ie, sewers yw'r nesaf de. One, two... Yay! The music i mate fi. Hello, mate. Yma. Dwi'n mynd dangos. Yeah. Ooh, okay. Okay. Oh well. Meow! Meow! Mêt ni, Momo. Okay, mi ydyn ni'n mynd, da ni'n mynd yn dan, so... So rhywbeth ar yma. Dim byd i weld y fanna, de, so... Mae'n i fel hyn, de. Let's go. Next level, please. Sewers. Ew. Oh, thank you. Ti? Ww! Gobeithio fydd yr motor heb di wneud. Dwi heb di wneud. Filters. Pa ni eisiau ducking? Na, ci, ddim chdi. Pressure? Na fo. Phone. Na, so gobeithio wan. Oce, mae... Ddylio fe mynd lawr. Ddylio fe mynd lawr. Ynddi, mae'n lawr. Mae cam... Mae hwnna fod yn lawr bod tro dwi'n... felly. Oce, so dylai fynd lawr. Yndi, mae'n lawr. O, dwi'n mynd hyn, de. Ei, Sean, ti am? Um, Mae'n iawn, de. Bach yn seamy ydi o. Mae'n mynd yn reit frustrated yma ddoe. Dwi'm yn esbonio stwff yna, so fatha... Allai'm checio beth dwi wedi heb wneud a felly. So dwi'n trio just chwarae fo. Oes gadael i'r gêm deutha fi sydd i chwarae fo. Dydy ddim yn dda iawn yn esbonio stwff da. Na, mae'n mwy linear. Mae'n teimlo'n open world, ond ddim yn open world o gwbl. Mae o'n... Yna un oedd hub section yn cychwyn. Ond mae... Mae'r main bits gyd yn linear. Hein yw'r unig pethau drwg yn y gêm hefyd, y things headcrabs ma. Which is... Rhaid sy'n dechrau mynd yn boring wan. Dwi wedi chwarae gêm sy'n tair awr. A mae o'n... Yo, dyma ddech chi iawn. Ond mae'n very much similar to one playthrough game, de. So na ni fel arall heblaw am cath, dwi'm yn meddwl sa pobl yn joio fo. So, y bit yma wan, lle dwi'n gorau rhoi gola ar rhein. Uffernol o boring. Ei, dod ti'n chi iawn? Gordon Newman. Mae'n shocking faint o debyg ydyn ni'r headcrabs go iawn yn y Half-Life de. Ti'n gwneud hyn bob tro, rhedeg i ffwrdd wedyn. I'r thing chargio. Mae'n actually gwybod os dwi'n gorau... Dwi'n rili gwybod sut wedi gwneud hyn. Oh. Be mae'r gêm yn uffernol o wael ydy, os ti'n stuck ar rhywbeth, mae'n uffernol o wael yn dweud chdi be i wneud. Dwi'n rili gwybod be i wneud rwan. Dych chi'n gwybod am dan yr un nesaf fideo. Hwn di bit o game dwi ddim yn licio. A dyn, i thought bod yn rili... Ta. Dwi absolutely ddim syniad lle i fynd rwan. Fyny fanna. Ond sut dwi'n mynd i fyna? I fanna. Ugh. O, beth yna? Amlwg ffordd dwi angen mynd, ie. Dwi'm yn gwybod, ydy, dwi'm yn rili'n gwybod beth... O, sy'n enw'r cath, dwi'n meddwl. Mae'n stray cat. So, swn i'n dychmygu gyda hwnna dyn dysgu reit yn diwedd, ie? Oh my god. Ah, fuck it. Fatha fama, diolch yn glir iawn pryd i stopio. A fan oedd o'n deutha fi, really, os ti wedi cwffio nhw ddim... Neu rei beth ti'n gorau cwffio nhw. Neu beth ti ddim. Be ti eisiau fi... O, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod os dwi'n gwrw neu fanw i gychwyn. Dwi'n gwybod rhywbeth really embarrassing. Mae'n enw mwyaf embarrassing allu di reid i cath. Gwrw Tafanw. Male or female? Yeah. Ella mae yn... Fanw, oh, yeah. Ti'n dweud fanw. Ella it's a farming thing. Ffarmwr sydd fan nhw. Ie, yes, dwi'n gwybod... Dwi'n jyst enw embarrassing. Ddim yn neis iawn, all of a sudden. Dyna... Ah, fuck! So Emrys Junior yn o'r ces wrth ddechrau sa. Swn i byth yn neud gyda llaw. Na, mae'n gorau bod mwy o embarrassing enw fi. Rhywbeth yn berson anime fatha Naruto. Swn i'n silently judge rhywun yn llyfn iawn os nhw'n galw nhw cath yn Naruto neu Goku. Okay. Cos mae gêm yn linear, ti'n mynd gallu afforddio methu stwff chwaith. So fe yma, dwi'n neud yr cardinal sin o mynd rownd y map. Yn y siŵr dwi'n methu'n byd. Oh, number 10. Na, dwi, dwi wedi ffindio Doc. Oedd Doc So mae Doc yn saff. Y boi arall yn ta ffindio wan. Dwi'n dallt hwn. Dechrau efo Z, di boi yma. Z. Hynna sy'n crap am y gem yma. So ddim ffordd i fi weld. Fi di... Ond, ond hynna ti'n cael gwybod. Dwi'n mynd bach yn shit. Oh my god, fi ddim. Fi di point yn y gwn i fi sy'n tynnu gwn i wrtho fi. Fucking hell. Hwn di'r trydydd chase sequence o'n tair awr. Yr unig beth mae'n mewn ydy denu nhw. Na i ddangos y bwtwm miaw ar ôl fi... Dwi rili, rili ddim yn licio bits yma'r gêm. Cos dwi'n gwneud hyn tair gwaith yn barod o'n. Oes, mae'n bwtwm yn dweud miaw, neu, neu, neu pwysio miaw i chdi. Na, yn hollol. Be dwi'n... Newydd cael y gwn ydw i. Seriously, be di pwynt yn... Am... Yr unig beth sy'n awesome o'r gem ydy aesthetic. Aesthetic a'r ffaith am y ffordd mae'r cath yn yn symud yn cool. Dwi'n meddwl, wnaethon nhw hynna gyntaf wedyn cael gem. Dwi'n meddwl lot o pobl yn reit blinded by the fact that ti'n chwarae y cath. O! Oh. Ant Village. Dwi jyst yn meddwl fod y bit game reit lacking yn efo. So mynd o ffordd i fi checio cymeriadau dwi wedi dod i nabod. Dwi eisiau gael cofio. Dwi'n gwybod be dwi wedi hel. Fo oedd y scientist! Fo oedd y scientist! Ooh, twist. Ah, big twist yn fatha... Rhoi hyn ta. Yes! Oh my god! Crafu. Ti'm yn cael jumpio rwla rwla chwaith. Cool. O! Ond dyna di o. Dwi'n meddwl dwi wedi arfer efo mwy o games. Be dwi'n mynd fanna? Hynna dwi'n licio mae'r gêm yma. Dwi'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud fanna fan. A sydd ddim ffordd i fi jecio. Ah, dwi wedi methu. hapus. Mae'n gyda fi un memory missing. Ie, yeah, mae'r... Stats. So... Thing arall awful. Dwi'm yn gwybod. Da, lle, lle dwi'n cael hwnna? Dwi ddim yn meddwl dwi yn. Dwi'n licio'r est- dwi'n licio hyn, dwi'n dwi licio sut mae'n edrach, a dwi'n licio sut mae'r cath yn symud a felly. Ond, o ran y gêm, na dw, I think it's boring. Dwi'n meddwl cos dwi wedi arfer chwarae gorfod open world games, dwi'n disgwyl stuff. Nes i pre-ordro fo. So dwi am just chwarae fo fatha just standalone thing. Dwi'n meddwl chdi wedi chwarae fo, cos mae'n cael lot o reviews da. So ella jyst fi sy'n methu beth, dwi'm yn gwybod. Ooh. Mae just yn... O, mae'r ma neidio yn reit contextual, so ond fanna allai neidio wan, so allai a na. Neu ond fanna. Allai, allai ddim jumpio off am wan. Dwi'n stuck. Dwi ond yn gallu... Dwi ond yn gallu jumpio lle mae'r gêm yn deutha fi. Jumpio. A mae eisiau chdi rhyw... Mae'n eisiau chdi explorio, ond mae'r gêm reit anonas yn lle ti'n gallu a ddim gallu mynd. So, allai'n mynd i fewn o gwbl o'n. Mae o'n uffernol on rails, de. Dwi'm yn meindio'r bit... Dwi'm yn meindio'r bit linear, ond yn un bit y cychwyn yn y slums, lle chdi'n explorio, ond chdi'n methu mynd i rwla rwla. So, so beth sy'n digwydd ydi, ti'n mynd yn frustrated wedyn, beth ti'n gallu ddim yn gallu neud. Mae'n chance reit da, dwi'n gorfeddwl, cofio. Ta, mae hyn yn cool, sbia. Tro hynna, de. Ond mae'r bit frustrating ddim yn teimlo fatha bai chdi byth. Dwi jyst yn mynd i... Cos 90% amser mae'n job really, really da o esbonio chdi beth i wneud, lle i fynd. Ond wedyn, mae'n just mynd, ah, na, fuck off. O. Dwi'n gwybod, hynna fan. Hei, mae'n gwybod iawn. Dwi'n gwybod be dwi'n mynd i wneud rwan, de. Dwi wedi cael y token yna, de. Nunlla. Yn deutha fi, sbia, be dwi'n mynd i wneud efo token yna? Dwi'n methu... Dwi'n un llun yna. Mae'n really, mae hynna'n really frustrating. Sgyn i ddim lle arall i fynd i cael unrhyw fath o gwybodaeth. Ti ond yn gallu siarad efo certain robot, eto di hynny'm yn glir pa rei. So, ond hwnna sgynna fi fan. Hyn sy'n gwylltio fi. Amlwg dwi wedi methu yn fanna do. Alla i ddim mynd nôl wan. Mae yna fatha hard lines, so alla i'm backtrackio a ffindio hwnna wan, so dwi wedi methu hwnna. Dwi'n ôl fan wan. Oce, fyny. So, hyn, dwi'n licio hyn. So, classic cath. Herwydd mae'r gêm yn edrych mor dda. Mae'n siomedig bod ti'n mynd ti'n methu mynd i rwla rwla de. So yma, ti'n mynd rili eisiau gwybod beth i wneud yma. Ti'n methu effio fyny. Na fo, fydda i'n methu nôl i fan fan. So, be bynnag dwi wedi methu fan fan, it's gone. So, pethau fel la. Yn, um... Ella, ella dwi'n bod yn anheg, ella o'n i'n disgwyl mwy. Y ffordd oedd y gêm yn cael ei, um, i ddangos i pobl fod o fatha... Um, fod o'n open world a chneud missions i pobl a felly. A doedd ddim yn hynna gwbl da. O, oh, dwi'n annoyed, dwi'n methu'r un hwnna. So... Bastas dwi... Do. Mae'r un memory na'n annoio fi. Be? Mae'n troublemaker. Ah, fuck off. Oh. Ooh. Residence. Okay, pam dwi'n hyn? Wait. Midtown. So hyn, mae'r gêm yn wael wan. Be dwi fod i wneud? Ffwc dwi wan? O, di o'n edrych fi fewn ydi. Be oedd hwnna fan? 2, 4, 5, 8. Okay, don't know, don't care. The fuck dwi'n mynd? Oh, code backwards. Code backwards. Oh, ma. Oh, yeah. 8... Da iawn, dwi'n meddwl, clyfar. 8542. Be di'r badge na? Okay. Okay. Joe's glyfar. Diolch yn fawr, Joe. Sut mae hwnna'n atgoffa fi o? Cyberpunk. Edrach yn uffernol o dda. Gall, ond ti'n gallu fuck all na fo. Oh, fucking... Na, dwi'n mynd hyn, I guess. Fuck it. Ah! Yes. Oh, Mae'n gyd yn yr un peth. Be fuck? Oh my god, y gem ma! Ah. Okay, un camera. Dau camera. Cael mynd fyny. O! Okay. Three dots. hwnna fan'na. Sut dwi'n dod hwnna dwi? Dim ffordd ma. O, hwnna di? Ideal. Stwffio side quest na. Wow! Gad fi explorio. Lle ffath yw hwn? Bye. Bomber jacket and gold chain. Di boi yma. O, oh, oce. O, si ffeindio lle efo tap, do. Siop ddillad. O. Be dwi'n trio neud yma? Bomber jacket and gold chain. Done. Ti ddim na. Hey! Diolch yn fawr, mêt. O, hwn, di o? Ah! Sut? Sut dwi'n yna? Stwbwlachi. Hwn di'r bach. O, fan yma. Ah! Be dwi'n mynd i neud? Ah, oce. Fuck, boy, I'm pissed. It. Rydyn chydig gyd, ti'n Okay. Pam dwi'n neud hynna? So vent yn top? Lle? Oh my god, I'm frustrating. Na hwn, oes? Hwn. Be dwi'n mynd i neud? Really ddim yn licio gem hwn. Pwy yma? Hyn sy'n crap iawn. Amlwg dwi'n stuck fan do. Dwi'n absolutely clem ben hyn, guys. Pwysio hwn da i gael help da. Lle? Lle dwi wedi mynd? Class. Oh my god. Dwi'n dychyn y boi yma? Na. Sgyn? Oh, Steelworker's hat. Bo. Iawn. So... Okay. Don't judge me. Ah, fuck. I force stealth i hwn. O, oh, fydd hyn yn bollocks. Ah, oh, fucking fuck off badges. Dwi'n cychwyn. Fuck sakes! Ww, mae'r gêm bach yn... Okay. Oh shit. Fuck it. Ah! Okay. Mae'n literal fucking... Crystals. Yeah. Okay. Un thing ar ôl. Fuck, dwi'n meddwl. Oh, what? Oh, bu arada. That funk. Yeah. Funky dancing. Lle mae o fod? Lle mae fod? Dwi efo fo! Dwi ddim yn ffocin reid yna. Dwi'm yn gwybod o bod yn. Dwi ddim yn gwybod. O. Na. Oce. Ella ni bach yn... Ooh. Ooh. O'n i'n gwybod oedd o'n shady. What the hell? Diwedd y gêm yna. What? Is it just lladd y cath? Dwi am gael un noson fan'na. Dwi dal ddim yn gwybod os dwi'n joio'r gêm 'ma. Dal ddim yn siŵr. Ond fydda i'n streamio efo tan dwi'n gorffen o. Emrys Promise. Streamio fo tan dwi'n gorffen o. So, diolch i pob sydd dal yn gwachad. Ah, dwi'n gutted, o'n i really, really eisiau licio gêm 'ma. Iawn ydi o. Mae'n really samey. Ie, yeah, dwi'n mas, mae'n rhywbeth, ie, yeah, dwi'n mynd clicio fi. Ond na orffen o, cos eisiau dalu 26 quid. Ynddo, ie, yeah, yna penderfynu. Dwi'n cael ymlaen i chwarae fo ddo, so mae'n rhywbeth, ond dwi'n meddwl dwi angen cymryd rest, neu dwi'n mynd yn annoyed ac yn flin. So... Anyway, welch chi tro nesa. Dim nos fory, mae'n siŵr nos Wener. So, goodbye.